Khristu sungah kong it thuzui nu le pa le naute, tuni a i sim lungdamna Lai Siangtho Marku a lian 3 a neu 7 pan 12na sungah Topa Jesu pen a nungzuipite tawh tuipi gei lamah a paikhiat ciangin ah tua kim a om Galilee ahi zongin tua kim a om khuate khempeuh panin ah mite in ah Topa Jesu nungzui in ah va delh ngeingai uh hi. Bang hang hiam cih leh Topa Jesu in ah micina tampi tak a khut tawh lawngin damna pia ahih manin ah mi tampi takin ah Topa Jesu a lawnkhak nading ut ahih manin a nungzui in ah a delh ahi uh hi. Tua munah hih Topa Jesu i a tuan nading zong a nungzuipite in gunkuang khat a tuam in ah koihsak in ah mite lak panin ah mite in phungawp ding ahih manin ah mite tawh a gamla thei a om nadingin ah tua panin ah vaihawmsak hi. Ahi zongin ah tua bangin hi mah taleh mi tampi takin ah Topa Jesu va delh ngeingai hi. Tua banah tua delhna khit ciangin ah bang mu lai hi hiam cih leh khaninte in Jesu a muh uh ciangin a mai-ah bok uh a, nangmah in Pasian Tapa na hi hi, ci-in a kiko uh hi, ci hi. Topa Jesu in natna a damsak dawi a hawlkhiatte in ah tua dawite in ah Topa Jesu i mai-ah bok in ah thei in ah nangmah in Pasian Tapa taktak na hi hi, ci hi. Tua bang a cih ciangin ah Topa Jesu in ah bang ci hiam cih leh hih thu pen kuamah tungah a gen loh nadingin ah khauhtakin ah thu pia hi, ci-in ah hih Lai Siangtho sung ah i thei hi. Tua in ah hih Lai Siangtho in ah eite bang theisak nuam hiam cih leh i sepna i bawlnate ah min le za deihna, kiphatsakna, kiliatsakna tawh sep ding hoih lo hi cih thu Topa Jesu in theisak hi. Tuni in ah amah a nasep hoih ahih manin mite in delh ngeingai hi. Ahi zongin ah min phasak ding dawite in ah zong Pasian Tapa hi teh ci-in ah a phat ciangin ah amah in ah kiphatsakna nei lo in kiniamkhiatna nei ahih manin ah hih thu pen kuamah kiang gen kei un ci-in ah khauhtakin ah thu pia hi. Tuni in ah eite in ah i sepna i bawlnate ah na hoih i sep khak ciangin na hoih i sep nang tawh mi hong phat pen phamawh lo hi. Ahi zongin ah min le za deihna tawh sepna in ah hoih lo hi cih hong theisak hi. Bang hangin hih thu kithei ahi hiam cih leh tuni a sim Lai Siangtho masa Samuel khatna a lian 18 a neu 6 pan 9na sungah sim lehang Saul kumpipa le David kumpipa thu i thei hi. David kumpipa in ah Philistine minamte zo in ah, gal zo in ah hong ciah ciangin Israel mite lungdam mahmah ahih manin tua nupite in ah bang ci hiam cih leh Saul in ah a galte 1000 that hi. David kumpipa in ah a galte 10000 that hi ci-in ah la tawh lawptakin a sak ziahziah ciangin ah tua mun panin ah Saul in ah bang hangin ah kei sanga kei nunga ompa in ah a zah sawmin phat hiam, phatna ngah hiam ci-in ah heh in ah David kumpipa a thah lupnopna thu i thei hi. Tua ahih manin ah tuni in ah hih Lai Siangthote i et ciangin kiniamkhiatna i neih ding i a thupitna le lungsim hoih i neih ding i a thupitna i thei hi. Ahi zongin ah na hoih a semte in ah min le za pen ngah veve ding hi. Ahi zongin ah min le za deihna tawh hazatna tawh nasepna hoih lohna Saul kumpipa in ah David pen mite in ah a phat ciangin ah zadah in ah that nuam hi. Tua pen Pasian in deih lo hi. Tua ahih manin ah eite in ah i nuntaknate ah hazatna nei lo ding, itna tawh na sem ding. Tua khit teh min le za deihna, kiphatsakna, kiletsakna tawh na sem lo ding in ah, na hoih sem ding, itna tawh sem ding, Pasian zahtakna tawh na sem ding cih pen tuni Lai Siangtho in theisak hi. Tua banah mi tampite in ah damna ngah ciang Topa Jesu nung a zuih ciangin ah natna a nei mi khempeuh in zong Topa Jesu lawnkhak ding a delh mah bangin ah eite in zong Topa Jesu i delh ding, Topa Jesu lawnkhak i hih ding zong kisam hi ci-in ah tuni Lai Siangtho in theisak hi. Tua eite khat ciat in ah tuni a sim Lai Siangtho phawk in ah i nuntaknate ah kiniamkhiatna, itna tawh na i sepzawh nangin le Topa Jesu omna koi ah om hiam ci-in ah i delh a, Topa Jesu mu in ah na hoih i sepzawh nangin hanciam ciat ni. Tua bang i zawh nang i biak Topa Pasian in ei mimal khat kim ciat tungah thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi.